Hoy vamos a aprender declaración de amor en guaraní. He hecho también este video en portugués y les voy a dejar el enlace pasando acá si queréis entrar para ver cómo es también este mismo formato en portugués. Y hoy vamos a conocer 3 declaraciones de amor y a quien se quede hasta el final de este video les voy a traer 2 palabras nuevas que vamos a aprender. Por acaso es muy usual en nuestro día a día en la lengua guaraní. Tenemos estas 3 palabras que son declaraciones de amor en guaraní y les voy a leer, les voy a repasar leyendo así despacito para que podáis también interpretar o así entender cómo se pronuncia. Vamos a ver esta primera frase de amor o esta primera declaración de amor que tenemos. Y dice así: She nderejente a pensaba. She nderejente a pensaba. Esta H nuestra que pronunciamos en guaraní tiene como si fuera el sonido de la letra G de nuestro castellano, de nuestro español, como si fuera la letra G. Entonces acá decimos nderejente a pensaba. Esto podríamos incluso pronunciar como si fuera gente, nderejente. El tema es que esta H tiene como si fuera el sonido de la letra H del inglés cuando decimos, por ejemplo, help, ¿no? Decimos help, entonces tenemos esta pronuncia de la H del inglés. En este caso sería she nderejente a pensaba. She nderejente a pensaba. Les voy a colocar la traducción. Muy bien. Esta sería la traducción: solo pienso en ti o solo sé pensar en ti. O la traducción literal sería: yo solo pienso en ti. Fíjense que tenemos pensar que es heredado del español. Entonces nuestro guaraní paraguayo es una mezcla. Le decimos yo para, que es una mezcla de algunas palabras en castellano que la colocamos en guaraní. Por tanto, usamos algunas partículas. Por ejemplo, la partícula a sería para la conjugación de la primera persona y tenemos el verbo pensar. Entonces, si yo digo yo pienso, tengo que decir she a pensar. Y este a pensaba es como si fuera del pasado. Entonces, yo solo pienso en ti, solo sé pensar en ti. O yo solo continúo pensando en ti sería esta expresión she nderejente a pensaba. She nderejente a pensaba. Ahora tenemos la segunda palabra, la declaración de amor, que dice Shemboralhu, Shemboralhu, Boralhu. Esta palabra Boralhu es literalmente amor. Boralhu quiere decir amor. Entonces lo que estoy diciendo es mi amor. En este caso, este she que está acá es el pronombre posesivo. En este caso, she también decimos para yo, pero cuando usamos de una otra palabra le decimos pronombre posesivo. Entonces sería mi. Acá tenemos ya la traducción donde dice mi amor. Entonces Shemboraihu quiere decir mi amor o amor, podemos decir nada más así. Por ejemplo, si yo diga oye amor o óigame amor, diría Sherenduna Shemboraihu, algo así. Esto les voy a traer en otra clase. Ahora vamos a ver la tercera frase que tenemos, que es esta, y dice Rojalhu, Sherembialhu, La letra Y o la letra Y debemos pronunciarla de esta forma. Se pronuncia con la garganta. Es una letra, digamos, gutural, ¿no? Que viene de la garganta. Entonces decimos creo que es gutural que se dice. Rojalhu, Sherembialhu. Rojalhu, este Rojalhu quiere decir te amo. Sherembialhu. Rembialhu en este caso es mi amado o mi amada, ¿no? O mi amor también puede ser. En este caso se utiliza más para amado o amada. O sea, mi ser amado, mi ser amada. Les voy a colocar la traducción. Le puse esta traducción donde dice te amo, amada mía, o te amo, amado mío. Puede ser también. En este caso, vemos que es una forma de expresión muy particular, ¿no? Y existen otras formas de expresiones. A lo largo de las clases les voy a traer más cosas. A lo largo
de nuestro aprendizaje. A lo largo de este año les voy a traer muchas más cosas sobre esto, en que vamos a aprender más y más sobre frases románticas en guaraní. Bien, ahora vamos a la parte final y vamos a ver las dos palabras que he traído para que podamos también aprender. Y acá tenemos dos frasecitas muy usuales en guaraní, en nuestro día a día, que usamos en guaraní, incluso eso usamos en cualquier otro idioma, ¿no? Y ahora vamos a ver sus traducciones. La primera que tengo es rojetunse, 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 rojetunse. Y la otra es roipotá, roipotá. Bien, rojetunse tiene una traducción y les voy a colocar. Rojetunse sería quiero besarte o te quiero besar. Quiero besarte, te quiero besar, quiero comerte a besos. Sería todas estas expresiones. Y roipotá sería, en este caso roipotá significa te quiero. O sea, es la traducción de te quiero. Te quiero en forma de decir yo te quiero a ti, ¿no? Sería esto, la traducción literal sería yo te quiero a ti, roipotá. Yo te quiero a ti o simplemente te quiero. Bien, hemos visto todas estas frases que hemos aprendido y espero que les hayan gustado. Estoy muy habituado en hacer varias clases en portugués, pero ahora también estoy ya ejerciendo, esforzándome en hacer más las clases en castellano para que así los hispanos hablantes también puedan aprender de una forma más directa nuestro guaraní, que es también que hace parte de nuestra cultura en nuestra América. Les agradezco por participar. Ha, ya yo es